A jednak popełniają trochę błędów. Na razie nie mogą zupełnie tutaj pokazać tej jakości swojej. No zobaczymy, jak ta druga część tego meczu będzie się układało. No bo Radka Kowalskiego, który tutaj też trochę trzymał ten wynik, to już być może ostatni wyścig na te 15 już w 8. No ale to już Edward z Dawidem poprowadzą nas w kolejną część tego meczu. Wracamy do komentatorów. Dwie zmiany w ekipie gospodarzy za Timo Lachtiego. Oczywiście pojawia się Fraser Bowes, natomiast u gości za Belego Andrzej Grmek i rozpoczęła się walka i Nikolaj Klint, który przypomina o tym, że on chce być tu mocarzem, jeśli chodzi o rywalizację obu tych zespołów. No i w tej chwili w jego ślady poszedł także Andrzej Grmek, który powalczył o tę drugą pozycję, ale zobaczymy, czy na trwale, bo tam atakuje Radosław Kowalski. Piąty już wyścig tego młodzieżowca, który teraz pada na tor. Miał tam kontakt z tylnym kołem swojego rywala. Szybko teraz stara się sprowadzić motocykl poza tor i wyścig nie zostanie przerwany. Dżentelmeńska postawa w tym przypadku, natomiast na 5-1 w tej sytuacji układa się rywalizacja na torze. Nikolaj Klint tym razem odbiera to, co chciał w tym kolejnym wyścigu wywalczyć po tym, jak wcześniej między innymi potrafił w wyścigu piątym, w wyścigu pierwszym także znakomicie powalczyć. No a tam jeszcze jakieś problemy z motocyklem ma z kolei Bowes. No i na szczęście chyba dojedzie do mety, przywiezie na tak zwanym trupie jeden punkt dla zespołu tarnowskiego. No i w ten sposób drużyna, oczywiście za Belego Andrzej Grmek, który w swoim pierwszym wyścigu 8, zdołał zdobyć jako rezerwowy posłany na tor 2 punkty. Marko Lewiszyn, kask niebieski, Andrzej Grmek, kask biały, Mateusz Szczepaniak, kask czerwony, Marcin Nowak, kask żółty. Także każda konfiguracja jest tutaj możliwa i w tej chwili zobaczmy, jak gospodarze nieprawdopodobnie walczą. Pada na tor natomiast Andrzej